Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban di Panca terus ari Sedobi RTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 17 hari bulan 4, 2025 begulai enggau aku Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Kerjasama antara orang ke nuntut atau ke orang ke ngempu tanah ngau upis tanah ngau survey berguna amat dikena nentu ke sebarang tuntut oleh diputar ke engau lengkas. Sapir Premier Mega Menteri Pengerja Asal ngau Pemansang Negeri 2, Dato' Ama Awang Tengah Ali Hasan Madah, sidak ti bakawur ngau isu pampas tanah ti bertanu patut ngatur awam serta bertanu lebuah mutar ke penanggulnya. Ia mega negur sekeda orang ti nuntut pampas buat penyampau kendak patut ngujung ke pengawak nyukat tanah ti benung dipejalai ke perintah nyadi laun serta terjanggal. Ia madah pampas ke dituntutnya patut bisi bukti kesah serta nitiah ke undang-undang. Dalam apa juga urusan kita, Jabatan Tanah dan Survey pun mengikut perundangan. Dan kalau kita mempunyai bukti, bukti yang sah, yang benar dan selaras dengan perundangan, mudah kita nak selesaikan. Ia maksud ke jaku tu buat pengawak nyerah ke cek pampas tanah ngau surat palak tanah ari baruh Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri Ungkup Bagi Menua Sibu. 365 ikut orang nerima cek pampas tanah ti berega lebih 6.7 juta ringgit. Tuk nyengkaum kandang pemansang tiga bengkah projek ianya projek nyendia ke kuasa karan Sibu Kapit, ngagak jalai buat Sungai Lengan Sibu, ngau projek Lojiai di Salim. Lalu 133 ikut nerima surat palak tanah hari baru Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri hari kandang menua Igu, Tamin di Pelilih Selangau ngau kandang menua Pasai Siong Blok 20 ngau 21 di Pelilih Sibu. 32 ikut kaban baru Kaunsil Pelilih Lundu udah ngangkat sumpah bak sebengkah pengerami ke diatur bak Dewan Masyarakat Pelilih Lundu kemari. Sapit Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh pengawak berumah ngau perintah lokal MPHLG ngelalau kaban Kaunsil ke baru ngambil ke seruran nemu ke perkara diguna ke maya hari tu ke pemansang ngau pengelantang Pelilih Menua Lundu. All the councillors, right, they play a very important role because you can form policy, and you can form the bylaws, and that's why and the word councillors, right, is not just a title. Kebagi penggal berengkah bulan 4 tahun 2025 nyentuk ke bulan 3 tahun 2028, Pemesai Pelilih Lundu Awang Yusof Mustafa udah dipadunya di Chairman Council Pelilih Lundu. Lalu sapit Chairman ianya Bujang Budin. Dato' Amar Dr. Sim nyemetak madah Upis Berkuasa Local Authority PBT berjalai ke tanggung pengawak keberat nentu ke semua pengawak perintah menua dipejalai ke Enggau Manah berpelasar ke strategi pemansang sepengudah COVID-19 2030. Ia megak ngarap ke Kaban Kaunsil Pelilih Lundu terus merik servis Enggau Manah serta lurus ke pengelantang semua rakyat. UPS Menteri Nebiak Lumak Ngau Pemansan Orang Dagang Sarawak dekat terus matau serta berarti ke penyurut penyerta program pemansang orang dagang Nebiak Sarawak Youth Startup. Sapit Menteri ya Datuk Dr. Ripi Lamat Madah, Raban keterubah udah nemu kurs intensif sidak bak Sarawak Sport Village kena bulan 12 tu tadi. Sekedar hari penyerta ti udah ngepun ke dagang sida, udah ngerikod penatai pemisik ke cukup manah. Kelebih lagi maya musim pengerami bedau lama ke udah. Kita ingin melihat dan berjumpa semula dan ingin berinteraksi apa progres para peserta dan juga kita ingin mendengar apa permasalahan dan juga apa keperluan yang mereka hadapi di setiap kawasan. 275 ikut nembiak ngau masuk program Sarawak Youth Startup Raban ia keterubah. Lalu raban kedua dekat diatur belabuh hari ujung tahun tu. Ia maksud ke Jakoto buat program Meet and Greet ke diatur buat stadium tertutup Sibu. Ti dipasuk nembiak ari zon tengah, ti mungkur Sibu, Serikai, Kapit ngau Mukah. Sebenar tu, program kesebaka kalak dipejalaika di Miri serta megak zon Sri Aman ngau Betong bas pemanjai bulan Ramadan tu tadi. Projek Sabah Sarawak Link Road SSRL Fasa satu di Lawas diatu udah 49.98% tembu. Opis Kereja Raya JKR Sarawak ba sebengkah penerang di Facebook madah, projek nya diadang tembu kena 20 hari bulan 11 taun 2026 ila. Pekara tu dipadah Direktor JKR Sarawak, Insinyur Doktor Cassidy Morris, maya penemuai meresa gaya enggau pemansang projek nya. Projek SSLR Fasa 1 mungkur penyauh 76 kilometer, ianya ari Simpang Gelugos ke Long Lopeng, Lawas. Semua projek tu mungkur empat pakej enggau pemanjai jalai semak 322 kilometer. Sarawak udah dipilih nyadi kaban kerjasama ngatur aum antarabansa seni kreatif enggau sains sosial KSIC 2025. Rektor Universiti Teknologi Mara UiTM Pampang Melaka, Profesor Datuk Dr. Muhammad Rasdi Zaini madahka, Sarawak dipilih laban ngemuan mayuh pesaka lama sereta wawasan digital ti progresif. Ia madah UiTM Pampang Melaka terus negap ke komitmen buat pengawal ngemerat ke pelajar tinggi menua tu ngagai tikas antarabangsa. Berambai ke jako, merik kuasa pengelantang nengah kreativiti, innovation ngau digitalization ungkup pengelantang sosial ngau penumbuh ekonomi. KSIC 2025 ti diatur hari 15 ngagai 17 hari bulan 4 tu, mujur ngempuruk ke 136 ikut pemansik, ti ngembuan mayuh macam pengelandik ari dalam ngau menua luar. Pengawal tu dipejalai kena negap ke kaul antara palan pelajar, polisi perintah ngau pemansang kandang menua. Ia maksud ke jakunya rambau pengawal berjadi ke KSIC 2025 ti udah diatur di Kuching kemari. Berebak nggonya Profesor Datuk Dr. Muhammad Rasdi mega ngarap ke bala pemekuh industri ngau raban akademik ulih ngena pelasar awam besai tu dikena negap ke bidang akademik ngambil setipak ngau agenda pemansang menua. Gerempuan Raban Induk Sarawak PPWS Daerah Bintulu Tatau nerima agiah belanja RM300,000 hari dua pengari rakyat di Bintulu kena ngangkat ke pemanah infrastruktur. Adun Tanjung Batu Johnny Pang merik RM200,000 kena ngagak baru dapur PPWS ngambil bisik dikena berjalai ke mayuh macam pengawal engau nyari palan alai nyedia ke pemakai di lantang lagi serta likun. Saya ada sumbangan ringgit Malaysia 200 ribu untuk menaik taraf untuk dapur luar. Ia maksud kejakunya Maya Pengerami Ramah Tamah Aidilfitri PPWS Bintulu ke diatur kemari. Berebak ngonya Adun Jepak Iskandar Tuki meri RM100,000 kena ngangkat ke pemanah bangunan PPWS ngambil bisik mayuh agi palan alai ngatur program serta aktiviti ngau orang induk bak kandang menuanya. Pengawal ngau komitmen dua pengari rakyat tu nang dikena nyukuang agenda negap ke orang induk ngau pemansang komuniti di Bintulu ngau Tatau ngambil ke mayuh agi aktiviti uliah dipejalai ke Jemahila. Jalai kedua bas Dot Mai Kuching udah berengkah ulih dikena bala mayuh kena hari dua tu tadi. Nitiah ke penerang berita hari Upis Lisian Perengka Pengangkut Dagang RPKP Sarawak. Pejalai bas Q01B tu yang kaum jalai ari stesen bas Saujana ngagai Merihah. Bisik nama bas baru ti engkeman kena orang timpan peniau disediaka. Jalai keduanya mungkur penyawah 34 km ngau ngetu ba 28 stesen bas. Chairman RPKP Sarawak Michael Kong Feng Nien bergulai ngau Direktor RPKP Sarawak Cornelia Wong Choi belak nurun ngabas operasi berjalai ke bas tu. Pejalai keterubah bas Dot Mai Kuching tu ianya kena 5 hari bulan 3 tu tadi ti mungkur pejalai ari Open Air Market ke Serian. Jadual jam bas ulih diambil ba Facebook rasmi RPKP Sarawak ngau bas Dot Mai Kuching. Servis bas Dot Mai Kuching ianya program transformation servis bas ngetu-ngetu ari Perintah Besai ti pejalai ke berengat-rengat ba 10 jalai ngelingi Bandaraya Kuching. Berita lumba ngau main. Skuad kriket Induk Sarawak mujur masuk rengat semi-final Pekit Kartini Cup 2025 di Bali. Sarawak ngayan ke prestasi ti cukup mana bak pemungkar yang ke masuk Pekit Kartini Cup 2025 ti diatur di Bali, Indonesia berengkah 14 ngagai 18 hari 4 tu. Ari baruh iring jurulatih pemuka Liones, tim Sarawak mandangka semengat bepekit ti tinggi taja pan alah ba pekit keterubah ngelaban tim West Java Sepatan enggau bida 11 running. Taja pia skuad indu Sarawak angkat baru ba pekit kedua ngalahka tim nasional Filipina ti mayuh peneleba enggau menang 5 run. Skuad indu Sarawak mega mujur ngalahka tim Siligon enggau bida 5 run ti ngujungka sida mujur masuk renggat semifinal ngelaban tim nasional Indonesia. Renggat semifinal deka diatur sehari tu ba Padang Kriket Udayana, Bali. Berita nya tadi ngujung ke berita ai Iban ke pagi tu ari sungai ke tasik Pelasin deka Merdeka. Ngau tu aku Desmond Ganai madah kediri mupuk dulu.